Halo teman-teman semua, bertemu lagi bersama saya Danda Kurniawan di Regional Air Channel. Nah, pada kesempatan kali ini kita kedatangan sebuah keyboard mekanikal lagi, tapi kali ini dari Rexus, yaitu Rexus Legionnaire MX 3.2. Nah, mungkin teman-teman ada yang penasaran sama keyboard ini karena harga yang ditawarkan cukup menggiurkan dan cukup terjangkau, dan fitur yang dibawakan oleh keyboard ini juga nggak main-main loh. Penasaran sama keyboard Rexus Legionnaire MX 3.2 ini? Simak videonya sampai habis. Pertama, kita akan bahas soal desain dan tampak fisiknya terlebih dahulu. Keyboard ini desainnya cukup simpel dan minimalis seperti keyboard full size kebanyakan ya. Dimensinya 437 x 135 x 35 mm. Pada bagian depan terdapat logo Rexus yang posisinya seperti pada keyboard-keyboard kebanyakan. Logonya cukup samar, posisinya sudah pas dan tidak mengganggu pandangan dan estetika juga. Pada bagian pojok kanan terdapat LED indikator numlock, caps lock, dan kawan-kawan. Sayangnya pada lampu numlock dan caps lock ini tidak terdapat diffuser. Jadi ketika mengetik kita tidak bisa melihat secara jelas apakah numlock atau caps lock itu aktif atau tidak. Jadi kalian harus melihat ke dalam lubang LED-nya itu baru kalian bisa melihat lampu numlock atau caps lock aktif atau tidak. Untuk di bagian belakang hanya terdapat branding Rexus, kaki yang bisa diatur ketinggiannya satu tingkat, dan sebuah kaki karet yang fungsinya sebagai grip keyboard ini ketika diletakkan di alas yang licin. Kaki karet ini juga terdapat pada bagian bawah armrest loh. Terdapat multimedia button dan function pada tombol F1 sampai F12, insert dan arrow key untuk mengatur fungsi multimedia dan fungsi-fungsi yang lain pada keyboard ini seperti mengatur RGB LED dan selainnya. Kedua, kita akan bahas soal build quality dari keyboard ini. Bahannya sendiri terbuat dari metal untuk bagian atasnya, namun untuk bagian bawah dan armrestnya masih menggunakan bahan ABS, menjadikan keyboard ini cukup solid dan kokoh. Namun untuk armrestnya justru kebalikannya ya. Sayang sekali armrestnya ini cukup lembek menurut saya, jadi hati-hati dalam menggunakannya. Jangan terlalu kasar karena bisa berpotensi rusak atau patah. Untuk keycapsnya sudah cukup solid dan mantap kok. Bobot dari keyboard dengan armrestnya ada di angka 1 kg, jadi cukup berat dan tentunya menjadi nilai plus karena bisa menahan pergerakan tangan yang cukup barbar saat bermain game. Keycaps pada keyboard ini juga menggunakan bahan ABS, namun sudah double shoot injection, menjadikan LED pada keyboard ini bisa tembus menerangi font yang ada di keycaps. Ketiga, kita akan bahas switch yang digunakan pada keyboard ini. Karena bass mechanical keyboard tanpa bass switch itu ibarat makan sayur tanpa garam. Anyep. Switch yang digunakan pada keyboard ini adalah switch Content Blue Switch. Apakah teman-teman ada yang masih asing dengan merek switch yang satu ini? Jadi Content ini adalah pemain baru di ranah mechanical switch. Untuk kualitas switch Content ini sudah cukup bagus dan beberapa ada yang mengatakan kualitasnya hampir setara dengan switch Kyle. Yang tentunya kalian sudah nggak asing lagi lah switch Kyle itu apa. Feel dari switch Content Blue ini cukup enak seperti kebanyakan switch Blue lainnya. Tactile dan clicky dengan suara berisik khas Blue Switch. Durability dari switch ini cukup bagus juga, yaitu di 50 juta kali klik. Dan pada keyboard ini switchnya bisa dilepas loh, alias removable atau hot swappable. Luar biasa kan? Jadi ketika ada switch yang rusak, kalian tidak perlu repot-repot bongkar dan solder switch yang rusak. Oh ya, keyboard ini juga memberikan 4 switch cadangan gratis pada paket penjualannya loh. Yang tentunya switch pada paket penjualan ini berwarna biru. Buat kalian yang pengen dengar suara dari Content Blue Switch ini, silahkan kalian tonton cuplikan video berikut ini. Keempat, kita akan bahas soal keycaps-nya. Seperti yang sudah saya jelaskan di awal, keycaps pada keyboard ini menggunakan bahan ABS dan sudah ada double shoot injection pada fontnya. Jadi LED bisa tembus menerangi fontnya.
Namun untuk karakter multimedia button dan function hanya sebatas cetakan printing saja. Jadi untuk pemakaian jangka panjang bisa mudah, dan karena ini cetakan printing jadi nggak tembus LED RGB-nya. Profil pada keycaps ini adalah profil OEM, jadi sama seperti keyboard pada umumnya, dan barangkali ada teman-teman yang tidak cocok dengan tipe profil seperti ini, kalian bisa menggantinya dengan keycaps third party yang kompatibel. Soal rattle atau tidak, tentunya masih terasa rattle ya, karena bagian pojok dari keycaps-nya tidak terdapat penampang. Jadi hanya mengandalkan penampang dari switch-nya itu sendiri yang berada di tengah keycaps. Menurut saya sih ini tidak menjadi masalah ya. Namun bagaimana menurut teman-teman semua? Tulis di kolom komentar ya. Untuk kabel pada keyboard ini sudah menggunakan tipe sleeving atau braided, dan USB-nya sudah gold plated. Keyboard ini menggunakan protokol USB 2.0 Type A untuk koneksinya, seperti keyboard-keyboard lainnya lah. Kabelnya ini cukup besar dan kokoh, serta memiliki panjang 2 meter. Jadi cukup panjang dan cukup memberi kebebasan kita dalam kabel manajemen, karena ya kabel ini cukup panjang dan kita bisa atur sesuka hati. Adanya palm rest juga membuat mengetik menjadi lebih nyaman saat menggunakan keyboard ini. Dan juga palm rest ini magnetik, jadi cukup mudah dilepas pasang. Namun, saat kita menggunakan keyboardnya, palm rest ini tidak mudah lepas karena magnetnya ini cukup kuat menahan palm rest ini. Apalagi palm rest-nya bertekstur, jadi cukup nyaman digunakan. Soal ghosting, selama saya pakai, saya belum pernah mengalami ghosting sama sekali. Ada yang bilang saat ditekan tombol tertentu keyboard ini ghosting, namun yang saya rasakan ini belum ada gejala ghosting sama sekali. Jadi, silakan komentar apabila kalian menemukan gejala ghosting. Untuk kekurangannya sendiri, mungkin saya merasa di profil rainbow-nya ini cukup merepotkan ya. Jadi karena ketika kita menghidupkan PC dari keadaan shutdown, itu profil RGB-nya atau profil rainbow-nya ini kembali ke mode default, yaitu seperti yang efek ular itu. Jadi ini cukup merepotkan karena kita harus menyeting-nyeting ulang lagi profil RGB yang sebelumnya kita sudah setting. Jadi mungkin ini hanya masukan saja dari saya, dan juga untuk palm rest-nya mungkin bisa diperkokoh lagi, karena ini palm rest ini juga cukup vital karena sering ketekan juga. Jadi takutnya ini bisa patah jika digunakan dalam jangka waktu yang lama seperti itu. Oke, harga dari keyboard ini ada di angka 350.000, sudah termasuk dengan palm rest dan switch cadangan. Oke, mungkin sekian dulu untuk video review Rexus Legionnaire MX 3.2 kali ini. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe jika dirasa video kali ini dan video-video kami yang lainnya itu bermanfaat buat teman-teman. Dan jangan lupa juga untuk aktifkan lonceng notifikasinya, biar teman-teman nggak ketinggalan update ketika kami mengupload video-video yang seperti ini lagi setiap minggunya. Oke. Saya Dano Kurniawan dan seluruh tim yang bertugas mengucapkan terima kasih telah menonton video kami, dan kami mohon pamit undur diri. Sampai jumpa di video berikutnya. Stay safe and see ya.